Bhí na Réamhbhabhtaí le haghaidh an chomórtas náisiúnta VEX Robotics siúl le déanaí i gCorcaigh. Bíonn sé eagraithe ag ollscoil teicneolaíochta na mún agus an cólacht del go bliain túl. Leabhar mé leis na daltaí scoile agus an lucht eagraithe faoi. VEX is chomórtas únta speisialta don néasóg ina Dr. Srá tascanna le déanamh dóibh chun robot a thógant agus a chuir le chéile agus a chuir agóid. Well ar dúspóra, bhí ar an céimeanna anúnt chun an robó a thógáil. An sin bhí ar an cruthú an porc agus códáil a dhéanamh ar an robó. Well ar dúspóra, d'eagraigh an múntóir chomórtas ranga chun áilt amach céthe an tamánaí robó is fearr, bhí ar an ghalán pictiúirí a thógant agus ólas áilt faoin códáil agus conas an robó a úsáid. Well, is mise an príomh-réitor an seo anmh agus tá mé an seo chun éon ceiste ragart agus chun an chomórtas a stúra. Déanaí chun códáil conas obair ibhrearan agus cóibriú i grúpi mór. Tá an chomórtas VEX Robotics done down da. Tá ceann ag gCorcaigh inis má áiríonn le mis agus mo foireann anna bhá so beag míad ag craobh an seo ag gCorcaigh. Bhí mé ag tugáil an robó le mo cuairdaí sa siomra ranga. Rachadh gCorcaigh go dtí na craobh náisiúnta a bheith siúl ansá in ollscoil teicneolaíochta na mún ar an 4 lá feithid de mí feabhra 2024. Jamie Ó Flanúra, Nuacht Cúla4, ollscoil teicneolaíochta na mún cúnta gCorcaigh.